Tere tulemast kuulama Eesti Noorsooteatri taskuhäälingu 6. saadet. Siinses saatesarjas vestlevad erinevad teatritöötajad saatekülalistega loomingust, oma kutsumuse leidmisest ja selle hoidmisest ning mõtestavad elus olemise ilu. Avame ja analüüsime teemasid, mis haakuvad Noorsooteatri igapäevase loominguga ning avavad laiemalt meie teatri tegevusi ning eesmärke. Seekordne saade kutsub tutvuma Tallinna laste jazzfestivaliga Crash, mis toimub 8. ja 9. juunil Eesti Noorsooteatris. Mina olen Mait Visnapu ja aitan seekordsel saatel kulgeda. Mõnusat kuulamist! Minuga on siin kaks siis Crashiga seotud inimest. Kõigepealt on meil siin Maris Aljaste, kes on Crash-festivali peakorraldaja. Tere! Tere! Ja minuga on ka Henri Joonas, kes osales eelmisel aastal Crash-festivalil ja on siis, võiks öelda, väga kogenud Crash-festivali siis osaleja. Tere! Tere! Sellepärast, et Crash-festivali on toimunud täpselt ühe korra, on ju? No just, see tähendabki seda, et sa oled 100% Crash-festivalidel osalenud, see on väga suure siis staasiga juba. Väga uhke. Minu küsimus esimene oleks siis Marisele, et kirjelda palun üldse, et mis asi on Crash-festival? Crash on lastele ja noortele loodud muusikafestival, mis nii-öelda populariseerib Eestis rütmimuusikat noorte seas. Ja ka see sõna rütmimuusika võib olla tegelikult väga uus ja võõras paljudele. Et rütmimuusika all Euroopas juba viimased kümnendid mõeldakse erinevaid muusikastiile, mis ei ole nii-öelda klassikaline muusika. Sinna alla võib mõelda jazzi, poppi, rock. Rocki, funki, öelge veel midagi. Rege. Rege, super, soul ja nii edasi ja nii edasi. Et tõesti, ta nagu just kui vastandub natukene klassikalisele muusikale, et just kui tundub, et kõik muu läheb sinna rütmimuusikale, maailma muusika näiteks on ja Aafrika rütmid, kõik asjad. Et kõikus juureks on nii-öelda see just hästi rütmika ja jällegist siin on väga nagu huvitav paradoks ees, sest ka klassikalises muusikas. On täpselt samamoodi, rütmid on igal pool muusikas universaalselt olemas, aga jah, niimoodi see termin on just siin Skandinaavias ja Euroopas välja kujunenud viimased aastad rütmimuusika ja Crash on tegelikult pikaaegne festivali jazzkaar unistus, et tänavu jazzkaarel on tegelikult käsil festival tähistab oma 35. juubelit. Ja võib siis mõelda, et eesotsas Anne Erv oma tiimiga, et nad on nii kaua mõelnud selle peale, et võiks olla ka lastele selline mõnus jazzi ja rütmimuusika festival ja seda ei ole üldsegi teps, mis lihtne luua, seetõttu võibolla see on ka võtnud aega mitukümend aastat, et Jatskaar on iga aastaselt panustanud oma programmis perekontsertitega just mõeldes noortele, et neil on tõesti programmis nii ägedad perekontsertid, mis on ääretult populaarsed ja sealt siis tegelikult sündis ja kasvaski Tallinna laste jazzi festival Crash, kellele õla pani alla UNESCO muusikalinn Tallinn. Et see on suur võit meile, et Tallinn sai sellise kestva tiitli endale nagu UNESCO muusikalinn, et see on ikkagist valdkonda kõvasti aidanud ellu jälle mingid uued sündmused, uued projektid, uued koosseisud, et üli vinge, et tõesti juba siis juunikuus toimub Crash teist korda ja kui ma veel tohin siis, kui ma mõtlen Crashi missiooni või visiooni peale, siis algselt oli see rütmimuusika ja jazzmuusika, aga ma julgen täna väita, et olles nüüd kaks aastat seda korraldanud ja selle peal igapäevaselt mõelnud, me saime üsna kiiresti aru, et võibolla see kõige olulisem aspekt selle festivali juures on lastele ja noortele Eesti muusikute ja Eesti muusika tutvustamine. Ja me võime pärast Hendrilt küsida, aga minu kogemus nii lauluõpetajana, kui siis jah, tõesti pikalt nüüd siin lastega juba igapäevaselt suhtlen ja koostööd teen, et tegelikkuses kuulevad kuskil 80-90% välismaist muusikat. Et see on
üks väga suur selline ära tundmine, mis alguses oli isegi võibolla natuke šokeeriv, sest mina ise olen 90-ndate laps ja ikkagi tahaks öelda, et päris hästi tead nagu Eesti muusikuid või Eesti muusikat ka oled kursis, aga nooremad generatsioonid on hoopis teissuguse muusikatunnetuse ja muusika vajaduste ja võimalustega. Võt. See tundub ka loogiline, et erinevad generatsioonid tajuvad enda ümber olevat kultuuri erinevalt. Täpselt. Festival kui selline toimub kahest erinevast osast. Seal on muusikalaager ja on festival. Jaa. Mida see muusikalaager endast kujutab ja kas ma võin aimata, et Henri on selle muusikalaagriga ka seotud? Jaa, Henri oli meil siis esimeses Crashi muusikalaagris eelmine aasta. Muusikalaager osutus tohutuks hitiks. Me tegime avaliku kandideerimise ja kuna meil ei ole nii suurt mahulist võimalust, siis kahjuks muusikalaager on 3-päevane, toimub Mubas, 3 päeva enne festivali, juunikuus ja ta on üsna väikse mahuline paraku, sest lihtsalt ka Mubas toimub sel hetkel õppetöö ja pole ruumegi nii palju, et saaks nüüd siin teha 5 bändikomplekti või rohkemgi, et muusikalaager suures plaanis jaotub 2, seal on väiksemate laagri nii-öelda sektsioon ja suuremate. Väiksemad on vanuses 8-11 ja neid alles tuuakse muusika juurde ja kultuuri juurde läbi laulu, läbi rütmika mängude, läbi erinevate inspireerivate töötubade, kohtumiste. Et tõesti, nemad ei ole veel võibolla sellises vanuses, kes kindlasti on erandeid, aga kes üldiselt, noh, kes veel võibolla ei valda võnda instrumenti nii hästi, sest et see vanus on tõesti väga noor, et neil on tõesti selline tore inspireeriv muusika- ja kultuurilaager ja kus juures ka natukene puudutame selliseid teemasid nagu vabatahtlikkus ja tele ja meedia, et selline komplekt ägedatest asjadest, mis neile võiks meeldida. Ja siis on see vanem rühm nüüd, mis omakord jagunub 2, on noored musitseerijad, et nagu nimigi ütleb, siis nemad on juba pilli valdavad lapsed ja noored ja just selles noore musitseerija siis laagris tehaksegi 2 bändikomplekti. Ja meil on 2 bändijuhendajat ja nemad küll nüüd 3 päeva suures pildis ikkagist ongi bändi klassis, õpivad, loovad koos muusikat ja saavad, kõik laagrilapsed saavad siis lõpus ka festivalist osa, 2-päevasest festivalist, kes seal õhtujuhi, päevajuhi rollis, kes esineb, kes on aitab tiimi, et tõesti neid kaasata igal erineval moel ka organisatoorsesse poolde, sest et ma arvan, et see avardab igas mõttes nagu silmaringi ka olla festivaliga kaasas niimoodi igast eri nagu nurgast ja perspektiivist. Väga äge. Kui nüüd Henri, eks ju, meil on siin juba kogenud ka siis selle muusikalaagri külast ja äkki Henri räägiks natukene, et kuidas sa esiteks leidsid selle laagri endale ja mis sa seal teha said? Ma leidsin selle laagri oma ema abil, ta ise saatis selle mulle ja siis ma olin kohe huvitatud ja siis olin, rääkisin emaga sellest ja siis ma kohe registreerisin sisse. Ning no laagris oli väga palju asju teha, hobisid oli palju, sai bändiharjutusid ja esineda sai väga, väga lõbus oli mälestused sealt on ka väga toredid ja lahedad. Et emotsioon oli palju kindlasti. Mis oli sinu roll ansamblis? Mängisin gitarri kõige rohkem. Midagi sa tegid nagu veel minu arust? Laulsin. No nii. Ja. Laulsid, jah. Ja mängisin kõristeid, jah. Ja mitu lugu te selle laagri jooksul selgeks saite? 2 lugu, ma arvan, jah. 2 lugu. Aga kas need lood olid, te arrangeerisite, ehk siis seadsite need koha peal? Oma keskis valmis, mõtlesite ise välja, on need omaloomingulised lood või millist laadi seal laagris seda muusika tegemist viljeletakse? Omaloominguline, jah. Te tegite oma muusikat, on ja kas sa mäletad õpetaja nime, kes seal tegi bändi? Õpetaja nimi oli Pille Ritteri. Väga tore õpetaja oli.
Ja mulle ka tundus, et lapsed Pillerite Rei oli siis noorema bändi juhendaja ja Ahto Aabner oli vanema bändi juhendaja ja tõesti, et Pille tegi 12 kuni 14 aastastega kirjutasid ise muusikat või noh, ise lõid koha peal muusikat ja see üks lugu, sellest sai ikka tõeline laagri hit, ma ei mäleta, oota mul kusagilt tuleb nimi meelda, kas sa mäletad seda nimi, kas ei olnud mingi monkiga või seotud või? Mis see nimi oli? Ma ei mäleta, aga... See oli hästi tore nimi tegelikult, aga me ei mäleta praegu. Mingi affitrall seal käis. Mingi kruuvikas sükka affitrall. Rohkem nagu selline funky style. Funky, jah, väga õige. Jah, funky oligi ju. Monkey, funky või? Jah, midagi sellist tuli. Selge. Ma mäletan seda lugu. Eelmisest aastast olles ise seotud selle festivaliga tehniliselt. Ja kui ma õigesti mäletan, siis see lugu oli piisavalt menukas, et ta läks kordusele. Minu teada seda esitati seal, kutsuti tagasi mängima ja siis mängiti seda uuesti, sest et see oli tõesti väga hea lugu ju. Ilmselgelt. Nii tore. Kindlasti. ja kui suur teie ansambel eelmisel aastal oli? Las ma mõtlen nüüd... Sa võid isegi pillid ja nimetada, sa pead nimesid oli... ütlema, aga mis Need instrumentid oli... olid? Drum, klaver, bassgitar, gitar ja laulja. See oli kõik, mis seal oli. Meid oli 5 tükki seal minu arust. Võimalik. Äkki oli üks laulja ka veel juures? Äkki oli 6 ikkagist? Ei olnud? Ei, saksofon oli ka. No näed, saksofon oli ka. Super. No saksofon on traditsiooniline jazz ensemble instrument ka peale kauba. Tõsi. Tegu ei ole nimelt väga sümfooniorkestri instrumendiga. Ja need bändid tõesti komplekteerivad, juhendajad komplekteerivad need, aga eelmine aasta oli näha, et kandideeris heas mõttes kogu nagu bändi komplekti täis inimesi saigi kokku lapsi nii-öelda kandideeris, et olidki trummarid, olid basskitarist, olid kitaristid, lauljad, nii hea meel on alati, kui on puhkpillid. Hästi väga tahaks julgustada ja inspireerida kõiki puhkpille proovima ja mängima, sest et nagu iga paljud erinevad instrumentid käivad muusikakoolides ka tõusude ja mõõnadega, et on vahepeal mitmeid aastaid, kus näiteks ei kasva välja selliseid näiteks ongi saksofonist, trompetist, tromboonimängid Eestis väga vähe, et selles mõttes väga tahaks propageerida puhkpille ja tegelikult ju ka viiulid võivad absoluutselt muusikas ja jazz maailmas läbi lüüa, et ei tahaks panna kindlasti muusikalaagrile mingit piire, et kes nüüd kuuleb, siis tahaks julgustada, et absoluutselt iga pilliga saab crashi muusikalaagrisse kandideerida. Henri, kuidas sa kirjeldad seda laagrit? Te harjutasite seal, seal ütlesid, et seal oli tore. Küllab sa said seal endal palju sõpru juurde. Yeah. Aga kui ma küsiksin hoopis niimoodi, et mis oli kõige raskem seal laagris? Et mis valmistas, noh, mitte küll peavalu, aga millega pidi natukene rohkem pingutama? Bändi harjutamised kindlasti. Seal pidi palju tööd tegema. Kas te harjutasite ainult koos või te tegite ka eraldi näiteks gruppides? Tegime koos rohkem. Mm-hmm. Ja kuidas, ikkagi, et kas keerukas võis olla ka näiteks arrangeerimine protsessi nagu selline, et kuidas üks lugu üldse algusest lõpuni valmis saab? Te olite selles protsessis ka koos, eks ju, ja mõtlesite kaasa. Mm-hmm. Et kui palju näiteks seal pidi teadma teooriat, ja samamoodi ka pilli valdamist, et kas see oli ka keeruline või noh, küllab juhendaja aitas teid. Jaa, juhendaja aitas. Aga jaa, kui sa tahad mingisugust lugu teha, siis sa pead teadma seda ala väga hästi, kuna sul on vaja ise mõelda välja selle tuurid ja kordid ja nii edasi, et üldse mingisugune lugu välja mõelda. Ja siis sa pead välja mõtlema oma ka hääle kõrguse ja madaluse, et kumb sobib ja nii edasi. Aga kuidas te tulite üldse selle Funky Monkey loo peale? Õpetaja ise mõtles välja selle, et mõtlesime, et teeksime mingisuguse alguses, teeksime sellise rohkem nagu lõbuse loo ja siis mõnikord teeksime sellise rahulikuma loo, et siis me ei läheks ka nüüd liiga hoosse.
No tasakaal peab olema, see on tõsi. Kui ma nüüd küsin Marise käest, et kui keegi sooviks nüüd sellest muusikalaagrist osa saada, kas kõik kandidaadid võetakse vastu või toimub mingisugune selektsioon? Selektsioon toimub siis jah, ikkagist eelkõige seetõttu, et see laagri maht on nii väikene. Et paraku me nägimegi, et neid noori musitseerijaid me saime mitte kõiki vastu võtta, sest et ikkagist tuli rohkem kui kaks bändikomplekti kandideerijaid lapsi, saatsid meile videod ja ankeedid, aga kokku me saime siis kaks panna ja eks seal on ka õnneks juhendajad siis nagu ise seda protsessi vaatavad ja valivad ja selle bändikomplekti sellepärast, et eks natuke on vaja seda tasemet asja ka reguleerida, et tõesti lastel oleks siis see laagris tore, et see tõttu paraku võibolla tõesti ühel aastal jäävad osad välja ja võibolla järgmine aasta täpselt need saavad kõik sisse on ju. Et sinna eelmine aasta liiga suurt tungi ei olnud noore musitseerija laagrisse, sellepärast, et ma arvan, me tegime esimest korda ja võibolla me ei jõudnudki veel oma informatsiooniga kõikjale Tallinna ja Harjuma lasteni nii-öelda, aga küll aga oli siis see noorem astmelaager ülipopulaarne ja me tõesti ausalt ütlen, et me püüame mõelda välja mingi plaani, kuidas kas rohkem teha tulevikus neid laagreid, sest seal oli küll tohutu kandideerimine käis, et ütleme, et 50 last kandideeris ja me saame sisse võtta laagris ainult 15, et see tundub nagu karm, hästi kahju, tohutult kahju, lihtsalt ja mahtu ei suuda praegu me juurde tekitada veel täna, aga töötame selle nimel, et kuna kui on nõudlust ja huvi, siis absoluutselt ju tahaks rohkem arvu lapsi tuua kultuuri ja muusika juurde, ehk siis loodame, et tulevikus saab kuulda võibolla Crashi muusikalaagritest ka mitte juuni kui see festivali raames, vaid äkki ka mõnel muul aastajal või koolivaheajal, nii et töö selle nimel käib. Väga tore. Ma siin mõtlengi, et kasvumahtu on ilmselt ka juba selle võrra potentsiaalselt väga suuresti olemas, et ma saan aru, et antud hetkel on oodatud Harjuma ja Tallinna ja ütleme siis nõnda nimetatud kuldseringi elanikud. Et kui kujutada ette nüüd, et üle Eesti, näiteks kui ma ei tea, Valga muusikakoolist mõned noored tahaksid tulla, et siis see on praegu hetkel veel keeruline, kujutan ette. See on hetkel keeruline küll, siis meil on ka väike kvoot Tallinna UNESCO muusikalinna poolt, mis on selles mõttes aru saadav, et festival toimub Tallinna linnas ja loodud suuresti tõesti tänu nende kaasabile, aga siiski mida on tore nentida, olles valdkonnas ise töötanud nüüd 5+ aastat, natukene rohkem kui 5 aastat, siis et meil on ka selline organisatsioon tegelikult olemas nagu Eesti Rütmimuusika Haridusliit ja nemad on tegelikult allhoovuses teinud juba mitu viimast aastat tööd, et muusikakoolidessegi tekiks rütmimuusikosakondi, mis tõttu on üli tore nentida, et ei ole kõik just kind crashi õlul nüüd. Et vastu piti Viljandis toimub selline festival lastele nagu kooli jazz ja juba pikka aegselt. Nad on palju varem enne meid olid platsis ja seal üle Eesti lapsed saavad minna samasugusesse muusikalaagrisse tegelikult nagu on Crashi muusikalaager. Ja siis lisaks tõesti sellele siin Harjumaal Viimsis on sellest aastast Villu Veski veab eest Viimsi muusikakoolis rütmimuusikosakonda, isegi sellistes koolides nagu Saue, pikka aegne traditsioon, rütmimuusikosakond, rütmibändid lastele vanuses juba 10-aastasest alates. Kiili muusikakoolis on äsja valminud selline rütmiosakond, et see on hästi tore, lihtsalt, et lastele tuleb erinevaid variante elus juurde, et minu arust see on hästi tervitatav. Muidugi on. Ma saan enda kogemusest lihtsalt ka lisada sinna, et ka teistes üle-eestilistes muusikakoolides on rütmimuusika osakonnad ja näiteks ise andsin Võru muusikakoolis meistrikursust helitehnoloogia valdkonnas rütmimuusikutele, aga see toimus siis hoopis Muusika- ja Teatriakadeemia rektori siis
sellise programmi või fondi raames, aga ikkagi, et on üle Eesti tõesti. Sellepärast ma mõtlengi, et see potentsiaal sellel Crashi siis festival või mitte festivalil, vaid siis sellel laagril on väga suur. Nõus. Ja juba see väljund kui selline, et ka ütleme siis kaugelt maalt noored saaksid esineda Tallinnas, ei ole igapäevane sündmus nende jaoks, et see oleks väga tore ju. Ja. Ehk siis potentsiaali on väga lahe. Hendri, kas sa see aasta tänavosta festivalil muusikalaagris osaled? Kahjuks mitte. Aga kas sa festivalile tuled? Muidugi tuleb, ta saab kutse isegi. No, me hoiame, siis ta saab tulla. Ja me tahame hoida eelmise aasta laagri lapsi kindlasti lähedal ja plaanis on saata kõikile lastele üks tore kutse, et äkki nad tahavad tulla vabatahtlikeks meile appi. Vot, ja siis nad saavad ka 2 päeva noorsuteatris jälle veeta muusika sees. Muusika haara. See festival toimub Eesti Noorsuteatris. Sellepärast meil see podcastis üldse teemaks tuli. Ja nüüd kui rääkidagi festivalist endast, siis ma saan aru, et ongi see muusikalaager on see, mis on eelnev ja siis algab päriselt see festival. See festival toimub 8. ja 9. juunil. Selle aastal nüüd, selle aastal. Mis on tulemas just. Just. Ning noh, alati on eks ju seal erineva kategooria esinejad, võiks öelda, igal festivalil on. Et kui Maris kirjeldaks natuke, et kes on tänavuse aasta Crash festivali peaesinejad? Muidugi, mul on nii suur rõõm sellest rääkida, sest ma olen nüüd, millal me kuulutasime peaartistid välja umbes 2-3 nädalat tagasi, et üsna... Hiljuti. Üsna hiljuti ja olen saanud juba tagasi siit, et nii toredat. Ehk siis laias laastus võib öelda, et vastuvoolu ujuda on väga raske ja kuna praegu trendi ja sellisest täiesti lennulaines on rap muusika Eestis, siis ka meil on esindatud mitmed selle žanri esindajad. Näiteks legendaarne Genka räppar, kes saab kokku nüüd laval ja loodetavasti ka enne elus siiski saavad nad kokku, kui nad lavale jõuavad sellise noore lauljatariga nagu Marta Loota Kukk, kes Eesti otsib superstari saatest, siis sai tuule tiibadesse ja ausalt öeldes nägin ja kuulsin ise, käisin oma laulustuudio lastega Eesti otsib superstari saate salvestusel. Selline tore võimalus avanes ja nägin seda, et Marta Loota Kukk kindlasti on tal fänne igas vanuses, aga tollel korral juhtus niimoodi, et tõesti kõik need sellised 10-15 aastased, ma ütleks, jooksid tema pole tormi, tahtsid autogrammi ja olid täiesti vaimustuses, et Marta Loota kõnetab kindlasti väga erinevaid vanuse rühmasid, aga nii tore, et selline uus noor tuli ja versus legendaar rappar meie maastikul Genka saavad laval kokku, et ma väga ise ootan seda, alati need sellised uued kooslused on vaatet ühed põnevamad selles mõttes, et sa 100% ju ei tea, mis äge selline kokkupõrge võib laval tekkida. Siis on meil veel selle samal lainel jätkates Karl Killing, keda kindlasti ei saa räppariks nimetada, küll aga on tegemist väga tugeva noore muusikaprodutsendi ja laulukirjutajaga. Ehk siis ta nüüd märtsikuus avaldas ka oma esikalbumi, kus ta laulab ja kus ta on ise valdav osa oma laulikagist või muusika kirjutanud, et need on need 2 sellised meespooled nii öelda. Aga sa ütlesid nii hästi, et erinevad justkui žanrid või erinevad kategooriad on esindatud, et siis meil on oma armas Liis Lemsalu oma headuses ja tugevuses, kes samuti tänase päevani ikkagist noori väga kõnetab ja peab siin kohal ka ära mainima, et lisaks Liisi väga ägedale häälele ja heale lavalisele olekule on tal bändis suurepärased Eesti muusikud, kes tihti ka tegelikult ise
astuvad võib-olla hoopis bändi oma bändidega ja liidritena, oma bändi liidritena lavale, näiteks ka Jatskaarel, et tegemist on selliste fundamentaalselt tugevate muusikutega, kes tegutsevad nii jazzmaailmas kui popmuusika maailmas Eestis, et tuleb selline tugev ja hea bändi kontsert nagu. A-kategooria bändi kontsert. Ja just, ma julgen küll niimoodi öelda ka. Ja siis on meil... natukene folgi maailmast laenatud sel aastal esmakordselt, eelmine aasta meil ei olnudki väga võibolla sellist maailmamuusika ja folgi muusika esindajad, aga tänavu siis päevasel kontsertil natukene väiksematele Sandra Sillama ja Jalmar Vabarna ja kõige pisematele on legendaarse Piip ja Tuut ja ma pean ütlema, Henri võiks ka kommenteerida neid artiste pärast, oleks päris äge, aga Piip ja Tuut on saanud viimase kahe nädala jooksul üli palju sellist nagu mina olen saanud kiitust või nagu festival on saanud, et ka 12, 13, 14 aastased on minu juurde tulnud ütlema, et Piipu Tuudule ma lähen kindlasti, mis sest, et meie arvasime, et Piip ja Tuut on võibolla 4-8 aastastele, et tundub, et see saal nagu tuleb täis. No Piip ja Tuut ikkagi on ka selline, mis sobib väga hästi täiskasvanutele. Seal on piisavalt palju sellist lisakihiga huumorit, mis töötab igas vanuses vaatajale ja kuulajale, minu arvates. Olen täiesti nõus. Hendri, kui nüüd tõesti küsida, nüüd kui Maris luges ette peaesinejad, et millisele kontsertile sina kindlasti läheksid? Piip ja Tuut kindlasti. Sest et sa ütlesid mulle enne salvestust salaja, et sa väiksena täpselt vaatasid põhimõtteliselt neid ikka väga palju, et nad olid ETV-s, ETV-2-s või noh, ETV-s näidati neid, kui sa olid väiksem. Et siis me näemegi, et siin on tõesti juba mingi põlgkond lapsi, kes on nendega üles kasvanud. Kui nüüd rääkida, me rääkisime eks ju peaartistidest, aga on ju ka just kui mitte peaartiste. Oskad sa mainida kedagi või üldse, et kuidas siin, kuidas oma aega veel veeta saab näiteks? Jaa, absoluutselt. Lisaks peaartistidele ma tooksingi järgmise või vaatad isegi minu jaoks ja meie tiimi jaoks kõige tähtsama sektsiooni tooksin välja, mis on noorte kollektiivid. Et noorsoteatris on imelised saalid, mida me saame kasutada. Ja lisaks siis peaartistide saalile on noorsuteatris Black Box, mis on tehniliselt selliste väga-väga heade võimalustega pakkuda lastele kvaliteetset esinemisvõimalust, esinemiskogemust, kvaliteetse produktsiooniga, see tähendab siis head helilahendust, head valguslahendust, et sellist päris kogemust ja elamust. Ma ei taha kellelegi liiga teha, aga ma olen ikka ise ka noorena, kuna ma ise olen ka muusikakooli lõpetanud ja edasi muusika juures olnud aastaid, siis täheldasin oma elu joones nooremana, et tihti kui noortena pannakse, kutsutakse noori lavale kuhugi esinema, see on tihti erinevad ürituste raames, näiteks kas või kuskil kohalikus omavalitsuses või väiksemates paikades, kas on mingid laadad või mingid linnaüritused või vallaüritused, siis ja see on täiesti arusaadav, et ei ole võimalik tehniliselt mingid grandioosseid võimalusi pakkuda, aga siis see ja kõrvale tahakski nagu, et on see üks koht, on see crash või on see kooli jazz, neid kohti on veel, kus saaks nagu lastele seda nagu natukene võimsamat elamust pakkuda, et ta tunneks seda maiku, mis inspireeriks ja motiveeriks tulevikus, Henri noogutab, mis inspireeriks ja motiveeriks tulevikus muusiku eriala näiteks valima. Et tõesti saan siin kohale lugeda ette mõned noorte kollektiivid, kes see aasta siis Black Boxis esinevad. Need on kokku tegelikult 12, laupäeval 6 kollektiivi ja pühapäeval 6 kollektiivi, plus erinevates festivali alates siin siis noorsuteatri majas ringliikudes kohtab neid veel, neid noorte kollektiive, et see on kindlasti minu südame asi.
et nad siia tuleksid, et nad saaksid osa sellest festivalist käia kontsertitel, käia töötubades ja siis ise ka esineda. Mõned loetlen, mõned väga toredad sellest programmist. Tänavu tuleb Tallinna muusikakool suuresti erinevate koosseisudega kõige suurem nendest Big Band, et kui eelmine aasta oli Muba Big Band, siis see aasta tuleb Tallinna muusikakooli Big Band ja sealt tulevad veel ka, tuleb ka veel cello ansambel ja rütmi, nii-öelda rütmibänd ka. Siis meil tuleb selline pärimusmuusika esindaja nagu Perfect, uus bänd, ka tegutsenud alles aasta kaks noored. Mubast taaskord tulevad ka rütmimuusikud, põhikooliastme rütmimuusikud, siis Meero muusiku laulustuudiost on ansambel ja solistid tulemas. Viimsi muusikakoolist on siis uus rütmi ansambel tulemas ja üks äge asi veel, mida siin välja hüüda tähtede lava nimelt väisas see kevad jälle teleekraanidel ja ka nende tähtede lava laulukonkurssi, mis oli siis kunagine laulukarussell. Täna tähtede lava, nende kolme vanusrühma võitjad ka tulevad noorte lavale esinema. Väga äge. Mul endal tekis selline paraleel mõte, et kui näiteks on toimub laulupidu, siis üks väga tugev emotsionaalne element on see, et muusikud ja lauljad tulevad kokku ja saavad näha siis, kuidas teised laulavad või laulavad koos. Et kas tundub, et ka Crash Festivali üks selline sala eesmärk võib olla see, et kutsudagi noored muusikud ise kokku ühte kohta ja nad näevad, kuidas teised esinevad, saavad sealt võibolla inspiratsiooni, saavad võrrelda ja samal ajal saavad koos midagi teha. On need samad töötoad näiteks või lihtsalt, et ollagi ühes ajahetkes sama eesmärgi nimel just kui väljas siin. Ja see on tõesti üks meie põhiverstaposte, et see festival oleks noorte muusika huviliste, kultuurihuviliste kohtumispaik, et nad inspireeruksid teine teisest ja võibolla isegi sealt tekivad sellised elukestvad sõprussuhted, uued bändid, uued tutvused ja see viitab ka või noh, kuhu ma tahaks jõuda, ongi see, et me ju tänasel päeval ei tea, kui järjepidevalt me suudame crashi teha, aga hõiskan siis universumisse sellise mõtte ja manifesteerin siin, et mis iganes juhtuks, soovin crashile kindlasti hästi pikka eluiga ja järjepidevust, sest et just see järjepidevus, ma arvan, on see võti, et kui aastast aastasse ei pea olema täpselt samad noored, aga kindlasti on ka neid, kes käivab siis võibolla tuleb kolmandale crashile, tuleb viiendale, tuleb kaheksandale, okei, siis ta kasvab juba välja vanuse mõttes, aga mine sa tea, tuleb oma lastega on ja nii edasi ja nii edasi. Et ma näen seda küll, et see ühel hetkel võiks tuua meie muusikavaldkonda tagasi neid inimesi ja tuua anda juurde neid inimesi, kes on muusikast ja kultuurist lummatud, nad soovivad sinna panustada, seda edasi arendada, et selline suur visioon siis tuli siit praegu. No see on ju väga tore. Kui visioon ei ole, siis on väga raske kuhugi edasi liikuda. Ikkagi ma küsiks, et need samad töötoad ja muusikutega kohtumised, et mida need endast kujutavad? Hendrika, sa käisid eelmine aasta mõne muusikuga kohtumas? Meil oli Villem Trillem oli, temaga kohtumine oli, Aalikaga kohtumine, käisid? Ei. Sa ei jõudnud sinna? Jaa, ma käisin seal, Kadri Voorand ja Silver Sepp oli minu arust. Jaa, nemad tegid kontserti on ja. Ja sul meeldis see kontsert? Väga muidugi. Nii tore. Ma võin omalt poolt siis jah öelda, et jälle nii, kuna see programm on päris mitmekihiline ja tõesti seal on töötubasid ja neid kohtumisi ja ka noorsuteater ise on väljas oma meisterdamistuaga, näitlejad tulevad näitavad oma nukkusid ja saab nendega kohtuda, mis on täiesti võrratu, siis võib küll rääkida natuke pikemalt kohtumise formaadist, sellepärast, et see mõte meil tuli, et
et tuleb ju omast noorusajast meelde, kui ikkagist tahtsid autogrammi küsida pärast kontserti või, või paar sõna öelda või nagu vaadata muusikut või artisti niimoodi alt ülesse, kui oled just saanud mingi elamuse, värske muusikalise elamuse pärast kontserti. Et, ja siis tuli see kohtumise mõte ja kindlasti seda formaati on ju ennegi tehtud, aga jah, et siis pärast kontserti või enne kontserti kohtumine peaartistidega on selline formaat, kus lapsed saavad sisuliselt vaba mikrofon, et saavad küsida kõiki küsimusi, mis neil pähe tulevad. Keegi ei kureeri vahel, mis oli nagu minu selline võibolla kiiks, et ma usaldasin, et artistid saavad sellega hakkama ja nad on valmis selleks, et lihtsalt on ruumitäis lapsi ja noori, kes küsivad küsimusi ja olles ise siis seal kõrval mõnel, sai hea kõhu teie naerda, sest et eks selle eesmärk oligi ju, et nii olta filtrita, aga samas peab ütlema, et küsimused olid absoluutselt sümpaatsed, siirad, vahetud ja küsid muidugi mind isiklikuks, küsiti, et kas on pruut ja kus elad ja mis on lemmik toit, aga mulle tundub, et need on sellised päris ägedad pärlid päevas, kus mõtles oled võibolla ma ei tea, aasta või mitu kuud pärast mõnda Spotifyst mõne oma lemmiku muusika kuulemist mõelnud, et tahaks talt midagi küsida. Ma nii väga tahaks teada, miks ta selle loo kirjutas või mis tema peas on või mis ta mõtleb, et siis sa saad kohale tule selle päriselt ära küsida, et see andis nii palju tagasi mulle kui korraldajale ja ma loodan, et ka lastele see võimalus autentselt olla kohal ja küsida mis neil siis hingel on, mis neil see uudishimu on parasjagu, et need olid väga ägedad ja me kindlasti jätkame sellega see aasta. Kui kõik on ammugi selge ja mul taas grammi võra kergem rohelisi silmi sa siniseks muutsid ja korraks kõik oli palju helgem liblikatega võidelda ei saa killu kokku korjan ma kõik hommiku on selgem, selgem ja nii vist ongi kergem, kergem ta mal helen nagu millest vaikivu suu silma tähti, lahti sa lubasi mul tähti, tähti kõik mis juhtus meil siis 2+2 pole viis me nüüd ma on tähel mind saada kuid mida sa arvad ja loodad hamustama huule siis kui sirutatud käed mul viid siin elus ma enam ei kaota liblikatega võidelda ei saa su mäng mu asi pole ma kõik hommiku on selgem, selgem ongi kergem, kergem ta mal helen nagu millest vaikivu suu silma vahti, lahti sa lubasi mul tähti, tähti kõik mis juhtus meil siis 2+2 pole viis meil lahkuma siit lahkuma siit kiitli päivaki tega võidelda ei saa killu kokku korjan ma kõik hommikul on selgem, selgem ja nii vist ongi kergem, kergem taamal helen nagu millest vaiki mu suu on silmad lahti, lahti sa lubasid mul tähti, tähti kõik mis juhtus meil siis 2+2 pole viis la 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 la
Ma mäletan, et eelmisel aastal oli näiteks Tšembe töötuba, kus sai siis ühe väga vinge Tšembe mängija käe all enda oskusi lihvida. Ja lihtsalt ära proovida, et kuidas üldse Tšembet mängitakse. Et millised töötubasid tänavu aastal võib oodata? Me oleme jälle trummidega platsis, aga sel korral oleme hoopis India trummidega. Eelmine aasta me olime rohkem Aafrika kesksed, siis see aasta Arno Kalbus tutvustab kõigile India trumme nii laupäeval kui pühapäeval. Siis on meil väga suure jooneline õpituba tegelikult laupäeval. Ma arvan, et väga paljud inimesed on kuulnud Vaff laulukoolist ja nende suur eripära on tegelikult see, et õpitakse ja antakse edasi popmuusika selliseid hitpalasid noortele ja pannakse sinna hästi varakult juurde selline koreograafia, tantsimine, liikumine ja selline pooledest tunnine õpituba tulebki laupäeva keskpäeval, kus me loodame, et noorsooteatri jälle ühte imelusesse saali, ovaalsaali mahub ligi 70 last, 60-70, väga hea. Ja see on pooltest tundi kestab, Vaffi juhendajad ja õpilased, seal õpetatakse siis üks lugu selgeks ja pannakse kohe liikumine juurde ja siis juba hiljem minnakse suurde saali seda esitama publikule, et selline hästi eriline ettevõtmine minu arvates, et sa saad selle kogemuse, õpid midagi ära ja kohe lähed lavale kõmm esinema. Siis on eelmisest aastast paar sellist väga armastatud õpituba jäänud meile programmi, näiteks elektroonilise muusika tuba, mis oli peidus noorsooteatri Nuku muusiumi ülemistes tubades ja tänavu, mis veel eristab eelmiste aastat, on see, et meil on päeva juht ja kui eelmine aasta noorsooteatri maja on meile tohutult armas ja üks ägedamaid, kus üldse saaks sellest muusikafestivali teha, sest see on nii soppiline, seal on nii palju ruume, nii palju saale ja neid kõike me rakendame ja kasutame ja see elektroonilise muusikatuba oli seal muusiumis nagu üleval peidus ja tuligi välja pärast festivali, et paljud ei jõudnudki sinna või nad lihtsalt leidnud seda teed või ei jõudnud, sest nii palju põnevat oli igal pool toimumas, et nüüd hõikame siis julgelt välja, et see elektroonilise muusika töötuba on pühapäeval põhimõtteliselt terve päeva välte, et saab sinna minna uudistama võrratu juhendaja seal Iti Teder näitamas lastele selliseid elektroonilisi vidinaid, mida mina ise absoluutselt ei ole, noh, ei ole kursis, ei jõua kõiki moerõikatustega kursis olla, et endal ka põnev siin alati minna. Ja siis on meil jazzmuusikutega üks väga tore õpituba, kus ma olen ise, olen olnud lasteaiaõpetaja ja praegu ka annan koolielikute muusikaringi ja siis oleneb päevast, aga ütleme, aastas on paar korda ikka sellist hetke, kus lapsed väsivad ära. Need 5-6-7 aastased väsivad ära ja väga lõõgastav on tegelikult sellistel hetkedel kas või 8 minutiks panna peale mingi tugeva karakteriga või ägeda energiaga muusika pala ja nad ise maandavad ennast läbi selle, kui nad kuulevad muusikat ja joonistavad. Aga me oleme selle nagu täiesti risti vastupidi teinud. See õpituba on selline, kus laps läheb, istub laua taha, võtab paperid ja pliiatsid ja joonistab pildi valmis ja siis viib oma pildi jazzmuusikutele noodi puldi peale nii-öelda nende ette ja muusikud nagu vormivad ja improviseerivad koha peal pildist loo, et see minu jaoks kuidagi eriline või südantsoojendav kogemus. Eelmine aasta oli 2 bassisti, Janno Trump ja Peedu Kass, kes seda õpituba tegid ja me mõtlesime, et me arvame, et no paneme 30 minutit õpituba kestab. See kestis üle tunni, sest et see oli lii äge kogemus lastele lihtsalt. Et võt selliseid erinevaid formaate täiesti ja saab ka see aasta kogeda. Kui ma tahan tulla festivalile,
siis ma kujutan ette, et see festival ei ole ainult noortele ja lastele, et tegelikult on ju kõik ka täiskasvanud siia oodatud ja nii edasi. Nüüd väga pragmaatiline küsimus. Ei pea isegi ütlema, et kui palju pilet maksab, aga et siin on, see on piletiga üritus, et kust seda saab esiteks soetada ja kas seal on mingi süsteem, et kuna ta kestab 2 päeva, kas siis tähendab seda, et on päevakaupa võimalik osta, kas on kontserdikaupa võimalik piletit osta, et kui inimene peaks tegema mingid valikuid näiteks. Jaa, tahan siin kohal kõiki üles kutsuda hästi rahulikult. Hästi rahulikult minna piletikeskusesse näiteks või siis veel lihtsam minna meie koduleheküljele festivalcrush.ee ja sealt siis edasi juba suunab piletikeskusesse. Neid piletitüüpe ja formaate on tõesti päris palju. Igale peaartistile saab sisuliselt osta eraldi kontserdipileti, aga ma kogu südamest julgustan ostma päevapassi või festivalipassi, sest et esiteks me oleme püüdnud tõesti kogu tiimiga hoida piletihinnad nii sümboolsed kui võimalikud, ehk siis julgustan võibolla võrdlema kontserdipiletid päevapassi hinnaga nii-öelda seda skaalat vaatama ja seal lugema ja uudistama, et mida see päevapass ikkagist pakub kella 12, kella 7. Kõike seda, millest me oleme täna podcastis rääkinud, kontserte, töötubasid, kohtumisi muusikute ja näitlejatega ja nii edasi festivali melu, mõnusat muusikalist õhkonda igas noorsuteatri nurgas, et neid variante on seal palju, julgustan rahulikult läbi lukema, aitäh. Kuid valima ja tõesti päevapassid ja festivalipassid on saadaval juba. Eks lõpetuseks ei saagi vist mitte midagi muud öelda, kui et on tore, et sidusus Eesti noorsoteatri tema olemuse ja samal ajal selle festivali olemuse vahel on, see on ju ilmselge, et miks ta nagu siin toimub või kas teil tegelikult oli alternatiivseid kohti ka, mida valida näiteks just asukoha mõttes, et kus festivali korraldada? Ja ma üldse selles mõttes ei pelgast öelda, et me käisime 4 või 5 erinevat kohta vaatamas, kaalumas ja aga siin on see konks, et siis kui lõpuks minu heal kolleegil viskas üldse õhku noorsuteatri, et see protsess oli päris pikk, me ikkagist 3-4 kuud otsisime õiget kohta. Ja seda klikki nagu ei olnud veel toimunud ka ja siis, kui lõpuks lauale jõudis noorsuteater, no siis tegelikult ütleme siis niimoodi, et emotsionaalselt me kõik tajusime, et kohale pole vaja tulla, et see oleks ideaalne, see oleks see unistus ja osutades igas mõttes tõesti see sisuline pool, see haakuvus sihtrühmade, vanuserühmadega, teater, muusika, kino, see kõik on ikkagist väga ilus magus maasika kompott ja veel üks väikene võibolla märkus, et toome kultuuri tagasi vanalinna, sest see on nagu viimastel aastatel hästi siit välja rännanud, aga samas suvel on see fookus ja selline on jõulisemalt ta jälle nagu vanalinnas, et julgustan kõiki inimesi suvel meie imeilusus Tallinna vanalinnas jalutama ja uudistama. Aitäh. Henri, kas sina soovitad inimestel tulla Crash festivalile? Jaa, muidugi. Sul on kindlasti super palju teile teha. Saate hästi palju kogemusi ja mälesused jäävad ka teile hästi toredad ja lahedad meelde. Saate hästi palju uusi sõpru ja toredad õpetajad on seal ka kindlasti. Esineda saab seal kindlasti hästi palju, mis on ka väga tore. Loodan. Jäätist saab. Mäletud? Aa, jäätis ka. Ja. Nüüd siis on mõned lõunapausid ja. Aitäh, Henri, aitäh, Maris. Aitäh. Aitäh kuulajatele ja... Aitäh, Maidule. Täpselt. Palun. Oli väga meeldiv vestlus. Ja ma loodan, et siis kohtume õige pea, siis juba siin samas noorsuteatris, aga natukene teistsugustes lainetes, rohkem muusikalistes lainetes ja tulge siis Crash-festivalile 8. ja 9. juunil. Tulge crashima. Aitäh.